Ayo manyo sebenarnya. Manita lama. Walaupun sultan surang nan taimbaukan gala tabilangkan tuah nan bangkekkan tangan basusungkan jari baturkan rila dengan maaf. Akan tetapi menjadi niat hati cituri batin ialah kepada alek kami nan saliri duduk di tepi sebanja barih di tengah. Indak bersibak je bersisiah bukan benggo je babatih di lingkuang sambah kesamunya. Allah nangka majidi buah persambahan nambo. Bacarai-carai tak baragiah baumpuk-umpuk tak babagi. Pihak dek kami si pangkalan namananai malataan pekerjaan di rumah ngadanangko. Allah saujo lah salapeh, Allah setapak sepijaan, lah saunjuk sabarikan. Iaitu nangka menjadi sambungan lidah pulungan nasuk, pusik jalo pupunan ikan, iyo tetapik di badan diri ambo. Yolah. Batolai, jokok malie atih rupo kalau basiang atih tumbuh serupo ikut kini. Lah tarabi diangan-angan lah tasini dikiro-kiro ado nan taraga nan takana. Kok ditahan jadi penyakit disimpan menyesobatin diganggam apo kegunonyo. Akini ko perhatian lah bakanda stan. Kok kato lah nak menyabui rundiang lah nak ke tangah. Sipai bertanya ambo pakai sultan. Kok buhu anak kami urak diansu membuka bungkuih lalu dikaka dirapatkan alah ke dalam madek dan baik itu. Sekian sambah Pak Sultan. Apa nama sampai di stan berarti ya? Sekirualah. Sepanjang pernikahan mamak cako nanti tumpah kepada walik kalian bayi ke diri ambo. Kok diagak di kanang-kanang ditimbang sahabi patui. Tutuan lamak manih, lamak nembagai pisang masak manih bak santan jutang huli. Indak bercacik je bercata. Ambo menyembah ujuang rundiang sabab ba'alah deba itu. Diulang indak taulang dikirin jahit kok lapehi tikam jajak kok jupua. Apalah menjadi buah rundingan mamak. Pihak di sepokok si pangkalan adu nantaraga nantakana nantai isi di hati tekilan-kilan di mato. Kini ko katolah nak menyabui kok rundiang lah nak mengatangahkan. Allah ko patut nambah itu. Kan itu isi pernyataan cako. Yo itu benar. Singkik saja jawabnya mak. Ancak sikit. Dek kilik lah barapi-rapi kok patuh lah bernantam kau jan juo mukironyo. Nyampong kok cucua dari langit bumi lah suku menampangkan mak. Sekian sambah pakai mamak. Artinya lah bertagakkan sigai bagi naik stan. Pesinan tibunya. Jadilah. Bismillahirrahmanirrahim. Tarata asa nagari babuki bakoto tenggai bajalan balabuh tagak kemudian simpang kemusaji malandai ke ikua koto sinan marawa bapancangkan. Sungguh hambo tagak berdiri bukalah hurang cadek pandai dek patuah ke nenek mamak dek taat ke memkati mantakan niat je sengajo dari sepokok si pangkalan. Assalamualaikum kasah sahijah salangkari batang cipago orang patahkan adat limbago di nagari tuah pidato disambahkan. Maka dipersambahkanlah sah alam sah Muhammad sah bagindo Rasulullah na menjunjung dang mengkuto kiriman rajo 3 jurai. Ialah rajo dari Makkah balahan rajo baluaruhum sapihan rajo benua Cino nan tinggal di pulau Panconangko daulat alam Minangkabau. Minangkabau paga adat bepaga budi baso balingka sopan je santun balingkuang raso pareso sarato lelo basitinah. Badabua ombak memacah badabua lalu katapi tarih menyasak kapaserek nang kodoh mati tertembak dibunuh palimoja pun badia sadatuih 2 data. Pangulu banyak nan batuah tuanku banyak nan kiramai dubalang banyak nan sati. Yusimbu hambo meminta jo maaf bari buam pun tabiak kepada orang banyak. Mako nyampang takirah je takirai ataupun sorong je lompatan. Gawa je gewai ikut basuo tampan tarati konyok kurang. Jo salam gawa ambo japu jorila gewai ambo jalang ampun jo maaf bapuhunkan salam ta'zim pamanuahim. Kato adat kato pituah rajonan baduo pagangan manti jodu balang pedoman tahu cedek pandai. Tansano kaki salah langkah ataupun mulik sumbang kato ambo nanusah diutangi manitah pana alun pandai. Kalau sehandainya kambang bungo sarato tangkai tabang buruang sarato sayo ikan baranang geradainya. Tapi baalah mengatakan barambuh angin di Malako menuju bukit nalandai janiah langit bagai dibasuh hari nan tarang-tarang bendang tantuah pulang bakudo. Tipak de badan dari ambo kok galaknya to dek jujai kok pai karena suah tibo dimulia punya orang cilaku di badan diri taga dek patuah kenan tuo. Ama bak dua adapun kemudian daripada itu
Talatak putiang di ulu di bawah kiliran taji samulo kato nanda ulu 3 limbago nan terjali. Manolah 3 nan terjali, pertama sambah menyambah, kedua baso yowasi, ketiga siriah jepinang. Sambah menyambah dalam adat tampuah menampuah salam datang, paningkek tinggi banjuang palambuak gadang bambak keganti mulia memuliakan di sinan basa talataknya. Nan kedua baso yowasi. Di dalam rapik di majlis martabat duduk di makamnya, nyato baulu jo bailia jaleh bau juang jo bapangka, basambia jo mulik manih baso elok kucing dan murah budi bayak tali pikatan di dalam cupak nampiawai benamo adat sopan santun. Ayo manyo teman daro. Tali kena. Ko indak basuo nan bak nantun. Pihak dek kami si pangkalan nan marah nan maico nan menyusun nan matok bangkalai di rumah nangko. Maaf diminta gadang-gadang rila diarok banyak-banyak. Kasutan nambo minta suku ke Tuhan kami minta ampun. Sekian kato disambahkan. Nah sampai dek setambar pati. Enggan itu dulu. Batanun kulinan suto sajalan dagi jobanang suri di mano talataknya. Layang malayang sambah tibo timbo sambah datang titah kamu tantanya. Apalah nak menjadi buah persambahan nambo. Mendengar imbauan mamak cako gumanta segalo batang tupuh bakipeh paluah kadado bakaja darah kemuko. Apalah sebab dia itu? Lariak kepada badan ambu, ibarat layang-layang nanjolong sudah. Kelengkapan baluli cukui. Bingkai lamah batang maliwak banang singkit tarju senjang angin libubu nang kadiadang. Laki petuah mamak juwo. Laki petuah mamak juwo baguru ke padang data dapatlah rusuh balang kaki dialau ke tengah padang. Baguru kepalang aja baru baraja guru mati di silau sure-sure hilang. Bagoncang bumi jolangi berombak lawi sailan berkumpul karang ketapi. Kok karang mambo tentang itu mah. Akan tetapi sesudah timbang makna kato di silau makna lagi. Nyatolah nang kato wajib jawab nang gayung wajib disambui. Iyalah. Adapun nak menjadi buah penitahan mamak cako. Setentang sambah menyambah dua jo adat baso basi. Kok tinggi nang kurangan juang, kok gadang nang kurangan bak, indak tabaso tapa mulia. Rila jemaah kami minta kupua tobat gawan maisi. Kan itu bunyi penunjingan tadi. Sabananya. Ndak doh, pihak dek kami nan disiko kok dilihat sarantau ilia dipandang sarantau mudia silau kiri kanan. Rasanya lah dimakan alu aja patui elok kacak gamaknya sadang alah dia suak menjadi yau lai dikasau laki atok. Manyo batia. Ambo. Adok ke kami pulau kini orang nan duduk sayadaran alik dan tagak sapi matang. Dek macam pua tuo je mudo. Nan tuo kok nyok takilaf nan mudo kok nyok tasasek. Salah cotok malatiangkan, salah kacak mampehkan, salah mudik mautamkan. Tak kirai jalan ke masuk, tak kira lenggang keluar, tersingi budi dinarami. Maka membayar kami penuh-penuh, minta kurang banyak-banyak, dilaya mohonlah maaf, dibatin ampun diminta. Bunyi nak samu kami dengar, rupa nak kami samu caliak. Tolonglah buahkan je bicara yang dikarik di bukunya. Sekian sambah dari kami. Istamdaro. Ambo. Alhamdulillah bayaklah itu syukur je puji pada Allah. Dek pandai sultan batu tua dek bijak bermain kato sananglah hati si pangkalan. Sayuk bak tawa nan salilia raso diureh haya rimbo nan bak mandi di anak sungai. Maka dia maaf gadang manfaat darilah gadang faedah perila-rila kita nan elok serupa orang jua Bali. Apun bak tuanya lai selampih nan daripada itu. Naknya disisiak-sisiak sepalapah di tua-tua sahalahan. Bak kok diwatih rundiang tentang nangkosan. Rancak mana?